kacarita. Né widyadari. Masal-salangan. Inggih. Né mangkin caritayang titiang sinalih tunggil widyadariné punika ri sadakala ipun maselselan. Retimpalné telah Jalaran sebeté nénten lian, kipak-kipek ipun wantah néwék, sakancan timpal-timpal ipuné sampun nénten kantun malih. Manah jerih kasép mawali. Mawastu metu manah ipuné ajerih jejeh pisan, yén pradéné pacang kasépan ipun manangkil. I Raja Pala katepuk. Rikanjekan bingung I Widyadari, jeg sagetané mangkin wénten I Raja Pala kapanggihin. Nuli raris katakonin. Di sasampuné kapanggihin I Raja Pala, irika né mangkin Widyadariné punika mapitakén ring I Raja Pala. Wacanané ban-ban alon. Daging pitakén Widyadariné ring I Raja Pala punika pih Déwa Ratu Agung. Kalintang plapan, alus ngamanisin pisan. Nah. Naweg jero titiang matur. Asapuniki baos Widyadariné, inggih jero Sang Rumaga Lanang, pidaging nawegang, titiang matur ring anggan jeroné. Wénten mangguhang busana dong waliang. Yaning daging atur titiangé mapitakén ring jero anaké lanang, napiké wénten manggihin panganggén tiangé jero. Akuda jeroné nagih. Yén pradéné wénten jeroné sané manggihin tunas titiang jero, pinaka panebas raris akuda menawi jeroné mabuat jero. Kadi pipis miwah emas. Sangkaning misadia titiang jagi ngaturang sané marupa pipis, wiadin punika sané marupa pérak punika jero. Raja Pala ya matur aris mangarereh. Inggih, wau mandeg daging pitakén widyadariné sakadi asapunika, né mangkin nyawis I Raja Pala makadi pitakén widyadariné. Titiang nengeniang. Inggih jero anak istri, yan sakadi asapunika pitakén jeroné wiakti, wantah titiang punika sané manggihin panganggén jeroné. Dué marupa kulambi. Yan sané panggihin titiang boya lian, wantah marupa punika panganggé, panganggén anak istri rangsukan punika jero. Yan jeroné kayun nebu Manut kadi pangarsan jeroné mangda titiang waliang, titiang wantah misadia, nanging yén pradéné jeroné kayun punika nebus jero. Boya antuk emas pipis. Nanging sané anggén punika nebus boya marupa emas, naler nénten punika sané marupa pipis. Ragan jeroné katunas. Sios daging pinunas titiang sané anggén panebus, nénten lian, wantah anggan jeroné sané tunasang titiang. Tan ja malih titiang matur. Cenek ragan jeroné sané arsayang titiang, sané tunas titiang tan wénten malih matawah-tawahan niki jero puput sakadi asapunika pinunas titiang. Mangda kayun mangiringan kanggén somah. Sangkaning kedeh titiang mapinunas ring jero anak istri mangda sumanggup anggén titiang kurenan anggan jeroné. Pacang ajak hidup mati. Jeroné anggén titiang kurenan, ajak titiang lacur, natakin tis kebus dini di guminé jero. Déning titiang kariwala. Sampunang jeroné sumandang saya ring padéwékan titiang, titiang nunas mangda jeroné dados kurenan titiang riantukan titiang kantun jema padéwékan teruna.